Sibarangkasoe nyang tiep malam item baca surat Waqiah, maka na peue jilid lé gasien teutap han itumoe. Bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'a fi kulli lailatin al-Waqi'ah lam yalqahul faqr." Sibarangkasoe nyang tiep malam item baca surat Waqiah, maka na peue jilid lé gasien teutap han itumoe. Ilét lé gasien, ilét lé gasien, han itumoe, na peue ilét lé gasien. Maknanya peue teuma? Dalam kehidupan beliau tak pernah merasakan yang namanya fakir. Ka. Mam jadi cerita lagèe Yasin bunoe kan? Cerita lagèe Yasin, sibarangkasoe nyang ibaca Yasin lam jeuem malam, jibeudôh suboh lam keuadaan ka meurumpok peungampunan dosa daripada Allah. Asbaha maghfuran. Cuman meunyoe taneuk surah beu, ureueng syik ulôn tuan yang dimuliakan Allah, bagaimana makna asbaha maghfuran? Tabeudôh suboh dalam keuadaan ka meurumpok peungampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maknanya adalah, kalaulah sempat bagi geutanyoe untuk tabeudôh suboh, suboh nyan ka mendapatkan pengampunan. Tapi meunyoe teukeudi roh malam nyan habéh umu teuh, geutanyoe dalam kebersihan. Teukeudi kadang-kadang bak taéh malam nyan geutanyoe habéh riwayat, tamat teuh, ka sadaqallahul azim, ka tawoe bak Allah. Meunyoe na taawali deungon membaca Yasin pada awai-awai malam, maka insya Allah meuninggai geutanyoe dalam ampunan Allah Subhanahu wa Taala. Sabab meunyoe asbaha maghfuran, beungoh lam keuadaan amphon desya, meunyoe ideuet mata uroe, teugleuet ngon mata, tamah lom nyoe kah? Tamah lom desya. Geutanyoe geutat pantang. Geutat pantang, teugleuet mata uroe, teugleuet ngon mata. Nah. Ai, hana silap peumbéo bikon, hana silap. Salah saboh di antara ilée desya mata, kemudian desya geulinyueng, desya até. Walaupun geupeugah umpamanya kadang-kadang lé geutanyoe até hana desya, hai meukeue umpamanya dosa iri. Iri nyan, "Iza hasadta fala tabghi," kata Rasulullah. Meunyoe tairi, bék tapeulahé. "Innallaha la yu'aqabu bima fi qulubikum," karena Allah Subhanahu wa Taala gohlom geuhuköm gata deungon barang nyang mantong hanya seubatas ék lam até. Nyan atra nyan, nyan bagi geutanyoe tingkat peumula, tapi meunyoe bagi ureueng nyang keulaih-keulaih beliau sudah tinggi, elit, até juga payah bersih.